Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekas tapi asli. Pada kesempatan kali ini, di sini terdapat motor Kawasaki Ninja Double R. Adapun masalahnya, ketika di selah atau engkol dan pada saat mesin hidup, selahan menggantung. Jadi jika dalam keadaan mati engkolan normal, tetapi ketika mesin hidup engkolan menggantung. Permasalahannya perkirakan per kickstarter patah. Ya, mari kita simak videonya sampai selesai. Jangan lupa subscribe terlebih dahulu. Nah, untuk pertama kali pertama kita kuras dulu oli mesin. Setelah menguras oli mesin, kita buka cover daripada super caps, kemudian lepas selahan atau engkolan, lepas dudukan daripada tali kopling, kemudian lepas baut-baut menggunakan kunci 8 mili, kemudian tinggal tarik mesin. Ini dia kepatahan mah. Nah, ini. Oke. Ini pasang naik di. Ya itu sih. Maksudnya dari sini pasang naik di. Enggak bisa. Patah memang. Hah? Ada patah. Patah per. Patah tuh. Jangan sampai beda nuku ya. Hah? Lah ke beda pa itu anu apa ya? Apa ya? Yang dibeli tadi. Sama gitu anu. Nah, untuk per kickstarter di sini kita gunakan punya daripada Kawasaki KC. Jadi Kawasaki KC PNP untuk Ninja R dan Double R. Untuk melepas per kickstarter, keluarkan terlebih dahulu plastik, kemudian lepas per kickstarter. Ini begitupun untuk pemasangannya. Pasang terlebih dahulu per, kemudian masukkan plastik atau penahan daripada per. Berat deh itu. Kalau dibandingnya
Tabi kita tadi. Iya. Oke. Sudah ada. Baik. Baik keras gitu. Lagi baru. Tadi. Tapi enggak suat kita. Lagi baru berapa hari ini? Tapi kalau ada lagi buat bagus juga begini ya, tapi saya enggak terasa. Untuk memastikan bahwa kickstarter sudah terpasang dengan benar, kita pasang engkolan, lalu engkol perlahan. Iya. Jika kanvas ganda terputar, itu menandakan bahwa pemasangan berhasil. Oke, semoga bermanfaat. Selanjutnya tinggal pasang cover bak mesin. Nama aku mana dulu di? Hah? Nama aku di dalam. Apa ya? Mana? Dalam juga. Iya di. Hah? Ya, jangan sampai telat cek gitu. Nggak tahu. Selancar mesti keluar. Iya. Sini juga mau keluar di ini. Ada anak keluar sini. Hah? Oh, Apa? sini. Ada udah keluar. Oh, parah gitu ya. Sana ada gitu ambil momen-momen nah. Sampai dalam belakang. Sami teh lagi. Sari. Setelah terpasang, per kickstarter, ya, dari ganti. Bukan tadi? Hah? Bukan kenapa? Iya. Hah? Biji. Ada pergantian per kickstarter. Ada banjir. Kabet saya nih. Ya. Aman, bro. Biasa tak putar dia. Diarus biasa, gas tinggi pi. Nih sekali pi gas kayak biasa, baru main. RPM ke-7 apa? Oke bro, mantap. Sudah pergantian nih.